Orugini mungta sangkamo. जे मिनिस्टर फजना मंत्री फजना एमएलए फजना को अवेलेबल को मेजर को दिखरी saya sudah akan menjadi negara yang orang masa itu semua. Khazani takhuk tai bwkhuk song ang tongo norogni loki nongni chugia takhuk sumende porma ang o jora thangui tongo 48 korom sora bai khobjak chiching sora bisini khoroksa belai khem nokung chukjayani sajala umor kisija jorauno bemar belai no kotor mandagai thongor klaijak ne kokma mani जों थांनानै जरा सेबमाया बेलाय खना नक बाहागजाल फायदि खाजन ताखुक tai bwkhuk song जों sak bai sak दफा बाय दफा खरक सेट्राय खरक जन चुबाचु खलायलायो बिनि लांमान मोथांलायो खाजन ताखुक tai bwkhuk song आं थाइस पैजाक चिचिं सरा बिसि ओ खरकसा अरो sak Hamya hane खनाबoi बिनि माफायगा आं दंगनरनि लगे सुमेन्दा बर्मा नायतुंदे जेकारे कुबुकति फायदि जों तरक तरक खलाय सायमा लायनाय ताइ सिलायनाय busuk bisiromoi sakhamya klai tong abono sung khnalainai borgni nok nokni kupi klai phedi ang mangkriti sanai no sanai bisingo phai truk truk sung khnalainai borgni kupi klai kokoi baira kari kesa busuk bisiromoi ni seraini sakhamya ang yakhaba tamo bogtui dem asai mani no boy khino asai mani sini ngoro khana inje 2 bosor 4 mas tai tong asai khima tornai kong satang sapike takai bari Daktor go thanjal sung lang khani no salamani samaya bobo baira tilang ni no jine rang khokka sikori jane jung tamai tilang kha obon bago aki bag nok bai ki makrum jaga pile bisi bosoromoi bai bini os rugi bemarang mani dia sakhi matur nong jaja khabo bini umor bosoro kano tabo bosor 4 mas onga chalada burai sala basa noro sakham nok rogo tlang dar naikha daktor rogo tilang jal jibio Para hoga cancer hospital thangai jong or thangai nai mani bo salam maya na baira terang ni hinjago tirang khoksa kori ngai sung tabo ake ma nungja khapile unko omo bo bisi be khobjak aparani mo barandor war kalai khile nokni nofang nini logi song letam smorok klai uno khalai ja kilo salai jago khai sa ja to kori mamang se serai ro khorbu sutong bai kori kai sa je se poila basani norongni kamini thang phai khlainai leader rok kebo phaida na phainai phijaya kacha phainai phijaya sungane gorma help samnai ka kiu sungna help phainai koro tabo khasteni khaganang maya ganang kobangma lukurok tongo tabo kobangma sini dofabo borokno nang tam kokosana musungni ni churai sakna jago nuje mante khoksa phari khongni phari tuaja di hinja pele je maya ganang sarung ani asulu kai ke program gorja mai tongkha mai gane masa jalia so bo bai sabung sabung kai ni matongo tang mairung 10 kg mungor bar pai to manse o paina nong mai gane masa lia so ogni bago oi je maya ganang sarung no ya khoksa khongni thongje mante tuaja di hinja pele Bogo domo mana, mairung ne Khairok. Kaisa jono phainai philai korija. Kebono orne himnai thangnai leader himjaknai rokno kebono kok tung rok dokhajak da phainai phinai rok. Sainai ja, baran morong ja ki phainai rok sainai ja. Kaisa se sagonai koro. Obuni bagwi. Senok bitama, nai rok maya ganang sarok. Tongo jini Tripura bukung baradaibo. Je phari chwaja khai doctor dui tilang nai jamanu hinai aki samro ja pele bukor jao tular thija to monan mo khorbo sakai sob thai payo andaro mobile bati seboi matung jago ration card koro ration card bukurai kam bukoro jung kunu mainya kunu khaimiya Ayushman Bharat card himane je sakhamya najakman abo totong koro no ration card bukurai bisi busuk romoi norok nukung khamani 4 bosor ka khasung nukung khamani nongni ration card ta phon khlai jayako ration card khani thangka meri bijagong kai oboluti ta khai meri khai janai kuno se sabai maya nogoni se na khun manjali ai bu kalai khai mai se masali nai tabo asukai biporong suka ya suaja khai hamja pele jung to gorib guna borno ai suaja khai hamja jago
hangkai nini account number of video ni link no ri nai je hamjak khairok goi maya ganang lukurok subana hangkai nini o account video ni bising tin ri nai Safari kumi fari kabong fari apo Aki suaza jadi pilih ya nini sini mungkai bai Ani bungkai mau minta rani Tripura hinja go